E kawe ana i te mana o Te Whanganui-a-Tara. Te nuinga o tātou nā, nā kōrero i roto i ngā waiata ko te whakapapa o te wai, ā, ngā mahi tika o te wai, ā, ngā, ngā take o te wā, arā, ko te, te keri hinu, ērā momo āhuatanga o te wai, nā reira koira te kaupapa nui. Koinei te matatini tuawhā mō ngā taonga mai tawhiti, 10 tau rātou e piritahi ana. Ko te whakawhanaungatanga te mea tuatahi, ā, te mahi tahi, mahi ā-whānau. Tiona te kōpaka pūangiangi. Pērā ki kapa kē atu, tokorua ngā kaihaka kei roto i te rōpū nei ka rere tawhiti mai i Ahitereiria ki ngā whakaharatau. Yeah, just so dedicated to it and love it, you know, passionate about it, so yeah, gets me back here. Ka pirangi ahau ki te tautoko tonu tēnei waka e pai tēnei rōpū me ngā kaiwhakahaere ki ahau. And they haven't got time to sidestep you. Ko Wī Wehi rāua ko Merlene Maxwell ngā kaiako. I tīmata ai rāua tēnei o ngā rōpū me ngā akoranga i whai i ngā tohunga haka, arā ngā mātua o Wī, a Pīmia rāua ko Ngāpō Wehi, me te tohunga mau rākau hoki a Irirangi Tiakiawa. Engari kei pōhēhē te tangata, kei te whai noiho te kapa i ngā mahi a te waka huia. Kei a mātou tō mātou ake reo waiata, tō mātou ake tū, ehara i te mea ko waka huia mātou, engari he whānau piritata anō tā mātou rōpū kia te waka huia, kia te manu huia mā. Ehara i te anga o tikanga puipuia ki Waiho mai e. He mōhio nō te kapa he puna uaua a te haumi, ko ngā kapa rongonui a Whāngarā Mai Tawhiti me te Waka Huia ētahi o ngā tino hoariri. Engari kei a ngā kaiako ngā kupu whakamutunga ki a rātou. They give it everything that they've got and that they stand proud of who they are. There's no flash formula, hard work, hard work, hard work and a little bit of luck. Hei āpōpō rātou mōhio ai, mena rānei ka whai hua ngā pukumahi. Irina Smith, Te Karere.